Değerli katılımcılar, geçtiğimiz Eylül ayında yine Türkiye Barolar Birliği'nin öncülüğünde Kıbrıs'ta kalıcı çözüm arayışlarına ve müzakere süreçlerine ışık tutan bir panelde bir araya gelmiştik. Panel çıktıları ve hazırlanan bildiriyi bizler de yakından takip ettik. Tüm katkı verenlere buradan ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Açılışı için burada bulunduğumuz yuvarlak masa toplantısı ise Ankara'da gerçekleştirdiğimiz panelin devamı niteliğindedir ve 1974'ten bu yana yaklaşık yarım asırdır Kapalı Maraş'ta düzenlenen ilk üst düzey toplantıdır. Kapalı Maraş açılımını ele alan bu yuvarlak masa toplantısı gibi istişarelerin bölgeye yeniden hayat vermeye vesile olacağına da yürekten inanıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti egemenlik alanında bulunan bu cennet kıyının Maraş'ın atıl kalması ne hukuki, ne siyasi, ne de ekonomik yönden kabul edilebilir. Bu doğrultuda ülkemizin de destekleriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetinin Kapalı Maraş'a ilişkin yürüttüğü envanter çalışması son derece anlamlı ve önemlidir. Kapalı Maraş'ın açılması için yapılan çalışmalar Kıbrıs Türk'ünün statükoyu kabul etmeyeceğinin ispatıdır ve Kapalı Maraş'ın açılması laftan ibaret değildir. Kapalı Maraş'a dair bugünkü tartışmalara ışık tutmak için bazı gerçeklerin altını ısrarla çizmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kıbrıs Adası'nda Türklerin uğradığı baskı ve zulmü ortadan kaldırmak için çetin bir mücadele verilmiş. Bu direniş destanı 1974'te gerçekleşen Barış Harekatı ile taçlanmıştır. Maraş bölgesi 1974 Barış Harekatı'ndan sonra çözüm arayışları çerçevesinde ve iyi niyetli olarak tarafımızdan yasak bölge ilan edilmiş. Bunun altını çiziyorum bir kez daha. İyi niyetli olarak tarafımızdan yasak bölge ilan edilmiş. 1981 yılında 1. derece askeri yasak bölge kapsamına alınmış, yine tarafımızda. 1990 yılında ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın yetkisine devredilmiştir. Kapalı Maraş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağıdır ve Kuzey Kıbrıs Türk makamlarının aldığı karar kapsamında şu anda kapalı askeri bölgedir. Başkalarının aldığı karar kapsamında demiyorum bakın. Şu anda başkalarının toprağında değiliz. Buraya gelmek için bugün bu toplantıyı biz Lefkoşa'da da yapabilirdik. Mausa'da da yapabilirdik. Güzelyurt'ta da yapabilirdik. Şimdi de burada yapıyoruz. Yani hukuken hiçbir farklılık yok. Herhangi birilerinden izin alarak buraya gelinmiş değil. Burasının öncelikle bu algının tam oturması bizim için son derece önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağındayız ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toprağında bir toplantı yapıyoruz. Bu kadar basit. Bölgeye ilişkin envanter çalışması bu çalışmaya ehil ve muktedir olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti tarafından yapılmaktadır. Bu hususu özellikle vurguluyorum. Zira bazı çevreler bu gerçeği hala sindirememiştir. Diğer yandan Kapalı Maraş'ta arazilerin büyük çoğunluğunun vakıf malı olduğu yine tespit edilmiş durumdadır. Bu vakıf arazileri 1950'li yıllarda İngiliz sömürge yönetimi tarafından hukuka aykırı şekilde bize uluslararası hukuka uygun mu yaptıklarınız diye soranlar için bunu özellikle ifade ediyorum bir kez daha. Hukuka aykırı şekilde üçüncü şahıslara devredilmiştir ve buna ilişkin arşiv kayıtları da mevcuttur.
bu uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler kararları dediğimiz olaylar ne hikmetse bize gelince her zaman öne çıkarılır, başkalarına gelince sümen altı yapılır. Uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler kararları herkes için geçerlidir. Ve her sorun için geçerlidir. Sadece Kıbrıs için de değildir bu. Bu konuda en küçük bir soru işareti dahi bulunmamaktadır. Vakıf arazileri devredilemez, satılamaz, sadece kiralanabilir. Fakat mal sahibi yine vakıflardır. Vakıflar Genel Müdürü burada, doğru mudur? Aynı zamanda geçmişte söz konusu vakıf arazileri üzerinde tasarrufta bulunan üçüncü şahısların olduğu da bir gerçektir. Dolayısıyla gayrimenkul mülkiyetlerinin örtüşmediği alanlarda anlaşmazlıkların gündeme gelmesi de muhtemeldir. Taşınmaz Mal Komisyonu'nun mevcudiyeti Maraş dahil olmak üzere mülkiyet meselesinin çözümüne dönük atılacak adımlar bakımından da bir güvencedir. Envanter çalışması sonuçlarına göre mülkiyet hakları konusundaki uyuşmazlıkların kısa sürede çözüme kavuşturulacağına yürekten inanıyorum. Değerli katılımcılar, Kapalı Maraş konusunda Rum tarafının tutumu Kıbrıs meselesinde uzun yıllardır takındıkları genel tutumdan ne yazık ki farklı değildir.